DCGB, ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga dugang Biyernes po nganyan. Pet sa 10 sa bulan kan Oktubre 2025. Ini po ang Bareta alas 7 asin sa headlines sa ating darakulang mga bareta. Sa lado lokal, suporta kang publiko sa One Voice Part 2 Dinner for a Cause. Diyan nabanggi dakulang bagay para sa Seminary Formation kan Diocese sigon kay Obispo Bong Bailon. Kaso nin rabies sa probinsya nin Albay nagbaba sigon sa Albay Veterinary Office. Inflation rate sa Bicol Region naggalangkaw kanagaging bulan sigon sa PSA Bicol. Pag-atindir kan mga paratukdo kan pampubliko asin pribadong eskwelahan sa Legazpi City DepEd Schools Division Office sa Annual Teachers Day naging makahulugan. Sa lado nasyonal, maabot sa 20,000 na reklamo na resibikan sumbong sa Pangulo website sigon sa Malacanang. Dagdag na poder asin personahes hinagad kan ICI tanganing maparikas ang investigasyon may kinaaraman sa mga maanumalyang flood control projects. ICI ipigrekomendar sa Department of Public Works and Highways na bawasan ng 50% ang procurement threshold kan district asin regional offices. CBCP naglalaom na magkakaigwanin tunay na paninimbagan sa mga serye ng investigasyon. Sa ibang nasyon, Russian President Vladimir Putin inako na sinda ang nasa likod sa pagbagsak kan Azerbaijan jet na ikinagadan ng 38 katawo. Baretang Sports, Pinay tennis star Alex Yala masabak sa tulong sunod-sunod na WTA 250 tournament sa Asia. Yan ang headlines kan sa tuyang Bareta alas 7. Asin kami po ang sidong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardelab Daing Iba. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Piglalauman ang maugmang presentasyon ka mga clergy asin seminaryan sa One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause at yan alas 6 ng Banggi sa Legazpi City Convention Center. Tampok sa presentasyon kan konsyerto ang pagbaile asin karantahan ka mga kapadian asin seminarista kasabay ang pagkakan na ipipresentar ni Chef Jesse Sinsioko sigon kay Obispo Bong Bailon. Dakulang bagay ang suporta kang publiko sa nasabing konsyerto dahil ining Jubilee event minasuporta sa Seminary Formation kan Diocese. Sinabi ng Obispo Bailon na matatabangan kay ni an ongoing formation kan future priests kan diocese o diocese, partikular ang mga nag-aadal sa St. Gregory the Great Minor Seminary sa Tabaco City, Mater Salutis College Seminary sa Daragalbay, as Information House sa Naga City. Katakod kay ni maugmang ipigpasalamat kan Obispo ang siring na aktibidad kung kaya sa mga day pa nagbabakaling ticket, pwede pang umabol asin magpagkoordinar sa kanya-kanyang mga parokya. Nagbabaan kaso kan rabies sa Albay ngunya na taon. Sa report kan Albay Veterinary Office, nagbabaan kaso kan rabies sa enot na siyam na bulan ngunya na taon 2025. Magpoon Enero sagkod Disyembre taong 2024, 22 kaso kan rabies ana i-report man tang 11 naman kan Enero sagkod Septyembre ngunya na taon. Sigon kay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Mella, nakatabang sa pagbaba kan kaso kan rabies ang implementasyon kan mga anti-rabies programs, siring kan rabies vaccination, spay as in neuter, and community awareness drive. Sinabi ni Melia na dapat pagtibayon ang mga programa para malikayan ang rabies, bago ang pondo sa mga vaccines, kasabay kan pagirumdom sa mga pet owners na maging responsable. Ang baretang ini hatod sa Indukan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Biging veteran ni Chef Jesse Sinsioko ang publiko na suportaran ang gigibuhon na One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause. Diyan na
Alas 6 ng pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Sa entrevista kan DCGB News kay Chef Sinsyoko, ang proceeds kan dinner concert ang makakapagsuportang dakula sa formation ka mga diocesan seminarians. Sigon kay Sinsyoko, ngunyan na taon, maut nindang makatiponin pondo para sa nagkapadagos sa formation ka mga masunod na padi kan diocese, partikular na ang mga nag-aadal sa St. Gregory the Great Minor Seminary sa Tabaco City, Mater Salutis College Seminary sa Daragalbay, asin sa Formation House sa Naga City. Si Chef Sinsyoko na dating nagpreparar ka mga kakano ni Pope Francis sa ginibong Apostle Visit sa Pilipinas kan 2015 ang magiging chef sa nasabing aktibidad. Whatever way I can to help spread the word of God. God gave me the talent to cook, so I am using this talent to help spread the word of God by helping priests, by helping any endeavor that has a relation to evangelization or spreading the word of God to people. Katakot gani, sigun man sa entrevista kan DCGB News kay Parish Pastoral Lay Co-Chair, Cathedral Parish and Lay Co-Chair for Diocesan Council for the Laity, Mrs. Dema Rebostillo Sibilla, nasa 19 padihali sa Diocese of Legazpi as in 17 seminarians at ma-perform sa gigibo na dinner concert for a cause ngunya na aldao kung sa inenot na edisyon kan konsyento ginibo kan taon 2018. So sa raruan sana, nag-release nila yung mga kanta and then sa preparation nila duman sa mga parokya nila, nagpa-practice na sila and then for the past 2 weeks, nagkaigwag din na common practice and then last night, yun na talaga so big join me, song and dance bilog mi sa program and then ngunyan talaga pag-iyo na so general rehearsal and tomorrow, abangan nindo ang magayon na performance ka sa tomorrow. Naging makabuluhan ang pag-atindir kan sobra sa 2,000 na mga paratukdo kan public as in private schools. Sa iraram kan Department of Education o DepEd Schools Division Office kan Legazpi City, kasuudma sa Ibalong Centrum for Recreation, kasabay kan selebrasyon kan Annual Division Teachers Day. Sigon kay Assistant Schools Division Superintendent Laureo Miliano, ang aktibidad ipinag-organisar tanganing magtaonin kaugmahan sa mga educators as in pagmidbid sa signifikanteng kontribusyon kan komunidad. Pinaunan ang selebrasyon sa paaginin banal na misa, sinundan in search for Mr. and Miss DepEd SDO Legazpi City, mantang nagkaigwaman, nin raffle draw as in fellowship dance na nagpaugma sa mga paratukdo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa iba pa niya itong mga barenta sa lado lokal, naglangkaw ang inflation rate sa Rion Bicol sa bulan ng Setyembre ngunya na taon, sigon sa Philippine Statistics Authority o PSA Bicol. Sigon sa pigpaluwas na datos ni PSA Bicol Regional Director Engineer Cynthia Perdiz, nairehistro ang 1.1% na inflation rate sa Rion sa nasabing bulan na masalangkaw nindiit na 1.0 na nairehistro kan Agosto ngunya na taon, alagad mas ibaba sa 2.8% na inflation rate kan September 2024. Sinabi ni Perdiz na kulang ambag sa nasabing rate sa Rion ang pagitaas kan presyo kan 5 commodities o ang mga restaurants, cafes, karne, kanurig, mga pigrentahan na edipisyo, mga sira, asin sibuyas. Apera kaya ni nairehistro sa probinsya kang katanduan sa pinangkangalangkaw na inflation rate na nasa 2.7%. Sinundan ni Canalbay, asin Masbate na parehong may 1.7%. Ikatulo mandigdi ang Camarines Sur na may 1.3%, Camarines Norte na may 0.3%, mantang nairehistro sa Sorsogon a negative inflation rate na negative 1.0%. Katakot kaya ni sinabi pa ni Perdiz na nasa 1.9% na narehistrong inflation rate kan Rayong Bicol po ni Enero sa September ngunya na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Ipiggo konsiderar na mega diverse country sa bilog na kinaaban ang Pilipinas. Sa programang Kapalibutan ta at amanon ta sa DCGB, sinabi ni Attorney James Magdaong na importante ang pagsabot kan publiko sa environmental laws tanganing magkaigwanin kaaraman may kinaaraman sa mga leyes kan kapalibutan asin rekursos naturales. Sinabi ni Attorney Magdaong na kapag nagibo ini, pwedeng mapakinabangan kan mga bagong henerasyon, ang mga miyembro kan academe, LGUs asin iba pang organisasyon, pwedeng makapag-advocate nin sustainable practices o polisiya na wara pa sa presenting lay. Sa irarom kan revised forestry code, hararom ang paliwanag sa pag-ataman kan kapalibutan na makakatabang sa land qualification. Paano imanihar asin pag-regulate kan iba pang mapapakinabangan sa palibot. Aprobado na kan sangguniang palalawigan kan Albay ang TV Municipal Ordinance number 16-15-2025 o an ordinance granting incentives to Tiwi Community College graduates with Latin honors and Tiwinhon top notchers of the board and bar examinations and appropriating funds. Therefore, sigon kay Committee on Laws, Rules and Oversight Chairperson Attorney Sheena Marie Onrubia de la Cruz, maawat kan ordinansa na makapagtaon ng financial insentibo sa mga Tiwi Community College graduates na may Latin honors asin mga residente kan Tiwi na nakatukdol ng pwesto bilang top passers ka National Licensure Examinations. Dagdagan opisyal ang pondo para sa programa kakuanon sa General Fund kan lokal na gobyerno sa irarom kan education program tanganing masiguro ang sustainability kan incentive scheme. Formal nang inaguraran ang pinakaenot na Balay Silangan Reformation Center ng Bayan kan Bakakay Albay. Kanakaaging aldaw, sigon kay Bakakay Mayor Daniel Jose Bumbales, ang Balay Silangan bako sa napasilidad, kundi simbolo nin pag-asa asin ikaduwang tsansa para sa mga personang minsan ang nawara sa landas, dahilan kan illegal na droga. Sigun man kay Bakakay Municipal Police Station Chief Police Major Nino Akyatan, an edipisyo an masirbing para mientras na lugar para sa rehabilitasyon kan mga drug surrenderies as in reformists sa paagi nin moral recovery, skills training, livelihood development as in values formation. Presente sa nasabing aktibidad, an man iba-ibang opisyales as in personahes kan lokal na gobyerno kan Bakakay, PIDEA Regional Director Attorney Jacqueline de Guzman, PIDEA Albay Provincial Director IA3 or Intelligence Agent 3 Noe Brigel, personahes kan BFP Bakakay, DILG LGOO6, Regino Barameda asin iba pa. Sa dagdag na baretang lokal, mas pinakusog ang Police Regional Office 5 ang motorcycle patrol sa panahon ng rush hour para ma-enhance ang police visibility asin masiguro ang public safety sa bilog na riyon kang Bicol. Sigon kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. ang nasabing inisyatibo nagpapailing nin commitment para mamantinir ang pasi orden sa pagtaonin makusog na presensya kan komunidad. Sa paagi man kay ni, mas nagiging madali ang pagresponde sa mga residente mantang nagpopromotir man nin timely patrols lalo na sa panahon kan peak hours. Opisyal nang na-turnover ang 1.96 milyon pesos kantidad nin Land Ambulance Type 1 kan Department of Health o DOH Bicol sa Baaw Municipal Hospital kan Gobyerno Provincial kan Camarines Sur sa ginibong turnover ceremony na pinamayuhan ni Management Support Division Chief Mr. Dante Atento. Mabot kaining mapakusog ang emergency response capability kan ospital na masiguro nin mas marikas asin mas ligtas na medical transport para sa mga pasyente kan lugar. Personal na niresibi ni na Miss Criza Faye Moralio, Mr. Eric Epres, Mr. Gabi Garduse, asin iba pang opisyales kan ahensya asin ospital ang nasabing bihikulo. Mga tukang primerong parte yan, gusto yung Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang mga Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa singkamugdagang kampanahon, makalis lamang po kani.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as Best Supporting Katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo ka mong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa detalles po kang bareta sa lado nasyonal, maabot sa 20,000 na reklamo ang naresibi kan sumbong sa Pangulo. Website, poon kan ilan sa rini ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan Agosto 11, sigong kay Press Officer Claire Castro. Uminabot na sa 19,729 ang mga reports na naglaog sa Godalas 9 aga kasudma. Sinabi niyang iluluwas ngunyan aldaw ang mas detalyadong report may kinaraman sa mga aksyon na ginibo sa mga ini. Sinabi niyang ngunyan aldaw mas magkakaigwa ni mas detalyadong report ang opisina kung ano ang nangyari asin ano na ang nasolusyonan asin ano pa ang nagkaigwa ni mga aksyon. Dagdag pa ni Castro na posibleng isarado na ang website kapag wala ng bagong reklamo. Binuksan na nasabing website para makapagsumitir ang publiko ng komento, suwestyon o feedback may kinaraman sa mga flood control project sa saindang lugar bilang parte kan investigasyon kang gobyerno sa mga pigasabing anomalya sa mga proyekto.
Bukas ang Independent Commission for Infrastructure o ICI sa posibilidad na tawan sindanin kadagdagan na poder sa pigigibong investigasyon sa maanumalyang flood control projects. Pero sigun kay ICI Executive Director Brian Keith Hosaka na maski na igwasan na sindang recommendatory power, ipagpapadagos pa man giraray nindang gibuhon an sa indang mandato. Naglalao man si Hosaka na madudugangan ang numero kan sa indang staff para mas makaskas na matapos an sa indang trabaho as intulos na maaksyonan ang reklamo kan mga Pilipino na mapanimbag ang mga tawong nasa likod kan kontrobersyal na kaso. Mantang nanindugan ang ICI sa indang desisyon na dai ila live stream ang pinagigibong investigasyon para maiwasan na magamit ini sa anuman na political agenda. Sa lado nasyonal, pagrekomendar kan Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Department of Public Works and Highways o DPWH na ibaba ang threshold kan levels of authorities o LOA para sa mga civil works procurement. Pigsasabing dahilan sa mga anomalya sa flood control projects, hinagad kan komisyon na ibaba sa 50% ang siling kang kantidad kan LOA sa parehong regional as in district engineering office. Tinawan man doon kan ICI na dapat ibaba sa 75 million pesos halis sa 150 million ang LOA sa mga district engineering office, mantang 200 halis sa 400 million pesos man sa mga regional engineering offices. Naglalaom ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP na magkakaigwanin tunay na paninimbagan sa mga seryenin pagdangog sa iskandalong nagpapatos sa mga public infrastructure projects sa bilog na nasyon. Hinagad kan simbahang Katolika na daisa na magresulta sa waraan gabos na mga ginibong investigasyon asin imbes may makukulong maski pa magbabagonin administrasyon. Sinabi ni CBCP spokesperson Father Jerome Siciliano na dapat magresulta ang mga serye ng investigasyon sa pagkakapreso kan gabos ng mga imbuelto sa iskandalo asin magdusa sa ginibong pangungurakot. Bako man magkakanigo na para mientras na ang pagkakapreso kan mga ini asin imbes man tinidong nakakulong maski pa magsalida nanin mga lider kan nasyon. Binawi ni Securities and Exchange Commission SEC Chairman Francis Lim anainot ng pahayag na pigsasabing 1.7 trillion pesos na nawala sa stock market value dahilan po sa issue kan korupsyon sa nasyon. Sigon kay Lim, na-report na pinagbasyan kan sa iyang pahayag, yung bako totoo o peke. Sigon kay Lim, bigubasulan niya ang anuman na kalibungan o kahaditan na dinaraka ini asin tinawanin doon ang sa iyang kamautan iyo ang day magpanik ang mga investor. Ang pagbawi ni Lim sa iyang pahayag kasunod kang paglilinaw kan Malacanang na fake news ang report na nawara ni 1.7 trillion pesos ang stock market sa laong ning tulong simana dahilan sa flood control scandal. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go na daing katotohanan ang report base man sa nakakauron niyang mga opisyal halis sa Philippine Stock Exchange. Maawot kan Malacanang na dai maapektaran ang paghiro kan priority bills kan administrasyon sa hampang kan mga pangyayari sa Senado, partikular ang nakapindyenteng investigasyon sa flood control scam asin ang pagdimitir ni Senator Panfilo Ping Lacson bilang chairman kan Senate Blue Ribbon Committee. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na internal na issue ang mga nangyayaring ngunyan sa Senado asin dai makikiaram ang ehekutibo dahil separadong sangaini kan gobyerno. Sinabi niyang ang gusto ni Presidente Bongbong Marcos Jr. iyo ang dai maapektaran ang priority bills para sa interes kan mga namamanuaan. Dagdag pa ni Castro na bahala na ang mga senador na magdebate o magdiskusyon basta ang importante dai maigilid ang mga propwestong ley na kaipuhan maaksyonan para sa mga Pilipino. Sinabi ni Castro na nakabantay ang namamanuaan kaya importanteng maaksyonan ang priority bills kan administrasyon apisar kan mga pangyayari sa Kamara de Representantes. Bagatugang sa tuyang bareta sa lado ni bareta sa ibang nasyon na sin Karawat o Sports. Nasa linya po si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Nicole, good morning.
Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Kinumpirmar ni Russian President Vladimir Putin na sindana sa likod kan pagbagsak kan Azerbaijan jetliner kan Disyembre na ikinagadan kan 38 katawo. Sigon sa Russian President, nagpalayog ang ng air defense para targeton ang Ukraine drone, alagad ini suminabog harani sa Azerbaijan Airlines plane. Hali sa Baku, Azerbaijan na sinakatalaan ng maglanding na ini sa Chechnya sa Russia kan Disyembre 25, 2024 kan mangyari ang insidente. Ginibo ni Putin ang pag-ako sa meeting niya kay Azerbaijan President Ilham Aliyev na ginibo sa Dushanbe, Tajikistan. Siniguro ni Putin na sa indang papadusahan ang mga nasa likod kan pagpapabagsak kan eroplano asin matao man ininin tabang sa mga biktima. Sa lado kan Karawato Sports, magpapadagos ang kampanya kan Filipina tennis star na si Alexandra Alex Ayala sa tulong magkasunod na WTA 250 tournament sa Asia poon sa masunod na semana. Kasunod nilikan sa iyang pag-entra sa US Open, nagrehistro si Ayala nin impresibong mga resulta sa tulong WTA 125 events kay banan panggana sa Guadalajara 125, semifinals finish sa Jingshan Tennis Open as in quarterfinals sa Suzhou. Nagkawat man siya sa WTA 250 SP Open sa Brazil kung saan minabot siya sa quarterfinals. Apisar kan pagpalyar sa qualifiers kan Wuhan Open o WTA 1000, mantinidong determinado ang 20 anyos na si Ayala na ngunyan rank 54 sa kinaaban na makabawi sa naglaraning pagtatapos kan WTA season. Enot siyang masabak sa Japan Women's Open kung saan makakalaban niya ang mga bigatin na pangaran araw kina Naomi Osaka, Leila Fernandez asin Cristina Buksa, ano ring nakadaog sa iya sa US Open. Sunod ang Guangzhou Open sa Oktubre 20 hasta 26. Asin pagkatapos maduman siya sa Hong Kong Tennis Open sa Oktubre 27 sagkod Nobyembre 2 kung saan posibleng makalaban niya ang mga daina niyang nakalaban araw kina Emma Raducanu, Clara Towson asin iba pang top players. Iyan ang detalyes kan mga bareta sa lado kanibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para pan po sa kamugtagang kapanahon, nasa linya si Sir Melvin Almuela, ang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Sir Melvin, please come in. Diyos marhay na pagkaga po sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon na Oktobre 10, 2025, saldo ning biyernes ning pagkaga, ininang sa tuyang latest updates kamugtakang kang sa tuyang panahon. Trap kang low pressure area na nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility na nasa may bandang West Philippine Sea ang nakapekto sa Southern Luzon. Mantang southwesterly wind flow naman o yung paros na hali sa Sorsogon ang nakaka-apekto sa Kabisayaan asin sa Mindanao. Mantang digdi sa Kabikulan, makaka-experience ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol. Dulot kang naturang trap kang low pressure area. Ang paros ay maluya sagkod moderato na hali sa Sorsolnopan, Sundo-Solnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato ang pagkukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigala umampoon 25 sagkod 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:35 ning pagkaga. Asin masulno pa yan alas 5:29 ning pagkahapon. Ini sa Melvin Almuela reporting live. Halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Thank you very much, Sir Melvin. Mga tugang yun na pang kabilugang sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tiniparasin kinalap sa DCGB News Bay sa nakalis po na 12 oras. Parang ka na kaibanan nato sa pagsurat ka ng mga bareta Jenny Matthew Vallerana, sinman si Nicole Ann Gloriani. Lado Technical, Ronald Baldo. Doon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa epong IT. Ang Megaforce Patrol, sa man si Sir Melvin Almuela, ang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Hello kay Evangeline Liagas. Diring man kay Sir King Rinaldo dyan po sa Bangkiruhan. SM Mark, Sugar Azúcar. Si Omer Elista Lola, good morning. Diring man si Jos Martinez, good morning. Tawaran ang tabay po sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, at DCGB Live app. Diring man sa mga nakatune in sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo sa AM band. Asin sa nakantabay sa WGB 106.9 dyan po sa Ciudad Cantabaco.
Kami po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daing Iba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Habang na po masunod ang programang Ang Apod with BP Cadoroy, Henry Maceda. Masunod na. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon. Masunod na. Pagkalipas lang